Bo sa, pa bisa bo lo siguiente, ta un experiencia mas bunita. Prome ora m'a drenta, mi ta pensa kico mi ta bin hasi akinan, kico lo mi por a saca pa informacion pa uso pa mi mes uso, pa mi trabou, pa mi mes, palabra ingles, development, growth development. Y m'a ripara cu mi por asina hopi awe. Y den contexto cu e seguransa cu nos mester tin pa nos tin nos parti financiero bon den otro y no solamente parti financiero, pero tambe pa e por crece, dus financial growth. Esey ta pa mi hopi importante cu por sigura no pa mes, pero pa otro generacion, con por no solamente produci placa, pero tambe pa e por keda den famia, pa por protege. Anto, esey pa mi ta hopi importante. E parti cu bo tin debe ser parti move, palabra cu bo pensa, own your mind. Anto, own your ownership, dus ownership. Anto, dus tin V cu tin un vision. Anto, e vision ta cla, of cla, dus van clear, pa duidelijk, usa palabra Hulandes. Anto, e E pa energia, pa pone energia den cos cu echt kier den dje. Anto, esey pa mi ta hopi importante. Anto, vooral si bo tin un soño, si bo tin un goal, ami lo bisa begin with the end in mind. Dus ora bo tin mes un tijdsplanning, of een ja, tijdsplanning, cu bisa despues di tanto tempo mi lo por logra loke mi ta desea. Anto, asina mes, si bo no logra, bo bay wak unda e por bay mas, unda bay menos bon, cu por ahusta, anto sigui bay cu ne. Dus e ora si bo kier habri den no sa pa otro hende caso, den mi caso aki tampoco, pero si bo pensa riba cualkier producto cu bo tin of cualkier negoshi cu bo kier habri, e curso aki ta hopi esencial. El a echt leggen uit met zijn palabra Hulandes, el a splica mas di detaya, mas simpel cu bo comprende. E mi a bisa esaki ta dus cuater masterclass, pasobra otro dos nan ta sold out, mi por a drenta, pero toch mi ta contento cu e grupo awe, cu mi por a drenta y nos a traha hunto, conhuntamente, hopi informacion, no solamente di dje na nos, pero entre nos mes.